Thumbs up, elbows up, little making melodies in my heart, making melodies in my heart. Making melodies in my heart to the King of Kings. Thumbs up, elbows up, making melodies in my heart, making melodies in my heart. Elbows and knees, making melodies in my heart to the King of Kings. Thumbs up, elbows up, knees bent, head bent, go, making melodies. Sing out of it again. Making melodies in my heart, making melodies in my heart to the King of Kings. Thumbs up, elbows up, knees bent, head bent, turn around, go. Making melodies in my heart, making melodies in my heart, making melodies in my heart to the King of Kings. Thumbs up, elbows up, knees bent, head bent, turn around, sit down. Warm up. Who's here to praise the Lord? Me. Say loud. Me. All right, well, sing loud, okay? I don't know what you came to do. Ready? Praise the name, praise God.
on the floor. Sing louder. Everybody. I don't know what you came to do, but I came to praise the Lord. I don't know what you came to do, but I came to praise the Lord. I don't know what you came to do, but I came to praise the Lord. Hallelujah. Louder. Hallelujah. Hallelujah. Won't follow. Whoa, sorry. I live up the Lord. Oh, so let me be the I live up the Lord. Oh, so let me be the I live up the Lord. Hallelujah. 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 I got peace at the river. I got peace. I got peace like the river. I got peace like the river in my soul. In my soul, I got peace like the river. I got peace like the river. I got peace like the river in my soul. We sing, I got joy. I got joy like the mountain. I got joy like the mountain. I got joy like the mountain in my soul. In my soul. I got joy like the mountain. I got joy like the mountain. I got joy like the mountain in my soul. My world sing loud. I got love like the ocean. I got love like the ocean. I got love like the ocean in my soul. In my soul. I got love like the ocean. I got love like the ocean. I got love like the ocean in my soul. It's like a joy. I got peace like the river. I got joy like the fountain. I got love like the ocean in my soul. In my soul, I got peace like the river. I got joy like the fountain. I got love like the ocean in my soul. Nice. If I hold my peace and my love, power shall be mine. Power shall be mine. If I hold my peace and the Lord from my love, power shall be mine. Jesus shall be mine. Jesus shall be mine. If I hold my peace and the Lord from my love, Jesus shall be mine. Victory, power, Jesus shall be mine. Victory, power, Jesus shall be mine. If I hold my peace and the Lord from my love, victory, power, Jesus shall be mine. If I hold my peace and the Lord from my love, victory, power, Jesus shall be mine. Hey, hey, oh. God is good. All the time. And all the time. God is good.
Test 1 2. Can you hear me? Testing 1 2. Mic check. Testing 1 2. Mic check. Test. You hear me? Testing 1 2. Mic check. Tātua aunga nei tai au ia lo mātou te mae o ine rangi ia pa ia lo swafa ia o mai lo malo after church. Yeah, we're going to have a little brunch. Oh, my Lord. We come right back. Nobody go home. We got to work on our lokamiki. Yeah, get ready for worship. I will see everybody in 7 minutes.
Ma, le tua le alo, le tua le anganga paia. Join me in worship, the community of God at Tenafo and Samoa at large. Fauta mai, o tau o auna umalawa le li'i, whamanua tuia o tau I le li'i. O tau o e tutu I le fale o le li'i. Yo tau vivi atu I le li'i. Vivi atu ia o tau I le suafa o le li'i. O tau e tutu I le fale o le li'i. Vivi atu ia a wā e le lei o ia. Praise the Lord, all you servants of the Lord. Lift up your hands in the sanctuary and praise the Lord. Praise the name of the Lord, for the Lord is good. Sing praise to his name. Let us pray. As partakers of your agape love, you initiate praise from the depth of our souls, from being satisfied of your unconditional love. We praise and honor you in worship. Teach us by the Spirit, so our ways may be aligned in your path. May it be a sweet, harmonious sound in your presence, the lives and faith of your children. In Jesus, we faithfully pray. Watau au fia I le arofa tu no o la ua fia o le tua tolu taspa I ai. Le tangata ne e fausia I lo lava fatusa. Mai le loto ua whaamalia ina I lau kule whaasoifua. E la langa atu ai le anganga whaafutai ma le whaamalo. Ia I la ua fia pēr le viinga e whaavavau. Anganga pa I ai. Whailo mo I mātou le whaamoe o le nei aso. Ma whaonga ina peo mātou tangata ma lo lava whinangalo. O Yesu ke riso le whaola wa mātou tatalo atu ai. Amene, ma amene. God is good. All the time. And all the time. And it ain't let you up. Take me, Uma. God is awesome. Tell somebody Tell everybody. that God is awesome. O le limo le whatalo whai le paia ma le mamalu o le nitai au. Ia te oere e tena fau. Ia ta inane whai le mamalu mai o statu o tunu. E se whai anga le tua. Ai meise le wha maoni o lona tausinga. Ia o leo tātou mata whaafsanga I lumo nuu ai leo tua. God is great, I tell you, because he continues to love us. Not only love, but he loves us unconditionally. And it is because of that love, that's why we're here today. We're here to celebrate God. E pēna masani ele tātou I kāne sia ia o le sao aina, Family Sunday. Leo iei lātou wa lautongia. Ia lātou te taitaina le tātou sauringa. O le atatu vivi ima, pese fia I le tua, I le pese iwa se fulma le lua, o le viinga ia te ia.
Le mawarunga mane pui o le nei tae au, tae putoa, tae au matamofie, e ua langina, e aleluia mane whaatai le tua, ma sa sopo mai le soifua ma le ono pai o le tātunu, ana o ona to ina mane tinana ngā ruenga, malo lau whai ngā ruenga, lo le kālesia, malo lau lo fono, e te fono mane fisa, mama tina e lava yalo ma whanau, le lewa, tātou whangai, e ti sewa tasi le nei tae au fau le lofo le tua, o lau manuia mai pa io le nu, me nā mai asu, ia, ania le lofo le tua le nei tae au fau, mama tina matua o lava yalo ma whanau, ma walunga le anga le leo le tua, mi foi le paiona tātou mafuta, maniso, tātou mulotu, ia, o lo tāpua i mai tua i ai, le lava le manos, ia te tono o mafuta le tua le nei aso pa ia, le alofa ma le anga le lei, o le whalinga lea le nei aso, wale asi singa te a kono, ia e se le mata mo fio le tua, e se le, au whaitese leo tātou ai le nei aso, whamamoe pena fufuaina, ana ona to ina, ia le aso le, Island Wear, ia leo masani ai so tātou nu, o Silvia, ia sa moro whawhunga mai e mese, ia o le awa siasi le nei aso, manuia le tāpo inga ma le forforo, le anga leo le tua, tai. Ua taringa fia longo le tae au ma le mori bau. O leo wa vaai lona manino le mātungo fio le rofa, le wha maoni o le alofa, ma le tū noa o le alofa. Whaafutai o toi te liu mai i whanua,
le whainga malanga o le tātu tinātua ina maloloia tunwhai, ma stasio nalo. O leo lo tātu mafuta foi ma le tātu tina matua ia malu, ia e loo whaitau ina pele siri ese o le tua. I may say, friends and families who are here today, God is such a beautiful God. Le lo I fale foi le sunga le whaife au le chaplain ia fui maungo. Ia I may say o tātu matua e malolo, na o tala ma le tina. You know, for mai e, a wana whapea lava na lofa mai o le tua. Le lalo langi le iai oe maa uma tātua uma. Mai le ia awina mai ailo nalo. Whai le ngā luenga o le polonga. Tau ave, na I ulava na tongi sala. Ina ia maua I ava noa whape nei. Le ua whaasopo mai lo utou soifua. Maua lo malosi, ma lo utou lua. Ono lea. Le tua. Whaifo mai o tau finangalo maloto, ai se I tātou wha maulalo ia te ia I le tatalo. E le fau le tua I lau sila ma le whaafonga anga pa ia. Le pūna no watu e tena fau ma Samoa I la loifo lau whale tatalo. A wā le mātou masani lea. Mātou ta ape I whatu ainga, whanau I potu a onga, tala vai ma le tau singa o a inga ma whale. Ai mātou ta ape lava I nuu o poto. Fua I o le alofa, le wha maoni ma lo wanga le leie wha wavau. O lewa mātou poto wha le a inga, o whanau o lau wa fio le tua. Samoa ma le lalo langi. E toi wha fo I lava le vi inga ma le wha sao. O le mawalunga o lo walofa le ie wa fei loa ia I lumaunu. Sa mātou vau ese I le nava yaso. Sa a wina atu le wha moe o nisi o ta mama tina. A wale tau singa o a inga lo ngā le lua I whafuatu le neistete. Ele ngata I leo fufuanga tau I a inga au lotu ma I kālesia. O leo o toi poto mai I lau file mu. Mātou whafsanga I pēr ma le maliu ma le oti. Mātou wa aia le loto wa whawau ma le whanonoa. Le loi mata sa autu I la wa fio. Ne e alo whaiva le tua pēna mātou mōli mawina. Mātou whaaftaia la wa fio no le neita e ao. E faufolinga. Nisi foi o mātou tau a inga wōma e masani. Walo aso mātou lefi wa aiai. Au e saunia le nei mātou ngō fie. Wa mātou tasi ai I la wa fio I lau whale talo. Mātou tāpua I maleanganga wha maoni. Maleanganga wha tuatua I sula ina lo walofa. Malo wanga le leile wha tua o ia. Le mori mau le tamati a kono le nei tae hao. O ai ea lea maftanga. O ai ea o mātou tangata. O e sanga manatu alofa mai. Whaaftai le mamana o ngā luenga wha malolo. O lo o mauai pele soi fuama le mātou ola malolo ina. O mea alofa o le anganga. O lo o tufi tau whao ai le tangata. A wā o lo o tua I ai le mātou sāvalinga. Whaaftai le tua le tō whāma le whautautanga. O a upenga o le leolanga. O e tōmo I mātou, ia mātou whao ngā ina. Ia e whai le mata I ala o la mātou sāvalinga. E peo na o a oina I mātou ia wāwhionga pa. Ia le upo le ola. O le na to aitau nuu I se mātou lau whanua I Samoa na tō whaa e ai malia toa matui manua. O le a malolo la tupu. O le a se I tua le tua le la taitainga. A ifo to ele le atu nuu
I lo walo Yesu le keriso. Vi ia la wa fio le tua. A wanga luenga mamana ma le sa vali o lo tala lelei. Ia wa mala malama maa o aisho mātua tunu uma le lalo langi. E le lanu e le lilo e le lava. E le atoa fo i le tua lanu le nua nua le ie. Isa mātua tau ma whai atu. E wha matala ma oto atu se langona. A walo pele o Yesu ke viso lea ne a wina mai. O lea na tongi ola, tongi sala, na tuu lava i le tuunga mau. Ia a wao mātou tangata. O lau whaolatanga lea na toi tū manu malo ai. A o le manu malo lea o ta pena ai. Le o la tali. Ia mo lau whanau whatutua. Mātou ta talo i le anganga wha maulalo le rie. Alofangia le nei tāpua inga. I anga le lei i sewa matua se i o lava ia mātou whanau. Tauia i mātou i lo walofa tu noa. Ina wa mātou whaavanoa ina le nei tū lao le mātou wola. E o mai e mafuta i ate oe. Tā puai ma ta talo i lawa fio. Whaamanuia. Whaamanuia i fuafuanga ma whaamoemoenga uma. O lo ngafa ma le tangata. Whaamanuia le nei e kāle sia. E tena fau mo na au whainga luenga. O le laulau a whono ai meise o le vaenga ma le la la. O lo mātou tau tua ina ai lau a fio le tua. A o ina pe i mātou i lau finangalo. Sulu ia i mātou i lau malamalama. Ia whai i mātou ma vai ma lima le tua. Ia o lau malo i le nei lalo langi. Mātou tūlata i le aso le tua. Na tō whai o mātou tua au tātia mai malai. Ta pena whanau. Ma moli mai whanau. E lātou te taita ia le ngā luenga. Eli e whaamanuia i tā penanga le au tala vauma le aunga sa. Ia awala lātou aso whaamoemoeina o loma. Anga le leia e tena whauma na fōwhanga le lei vaitau sanga. Alo whangia le tua le tō whaama le whautautanga. Ia tū mau i lona le loto. Ai meise le whaavae i ate oe. Mātou te tatalo le tua mo ta ngata uma wa ai ngai le neila wele ele. Lo a afia le tua i ngase tu mau le tino. Le mawhaia so mātou mālosi o na tali le ti ngāma le matuitui. O lo o whelafua ina pe i mātou i titonu o mātou pupua ngāma le ti ngā. Le tua le fo maisili. Mātou tuli vahe i lau a fio. O wina mo i mātou au wha malolonga. Ina ia utu ai le mātou vai. Ia wha te angase ma moe ngase ai o mātou pōpua ngā. A ia wha nau wha wina ai le malosi. O se malosi ma le ola. E mātou te awina atu ma tau tō mo lau a fio ma lau filagalo. Mātou te manatua le lalo langi ma tūlanga o loo iai. E lelei, atoa ai foi ma lelei. Ma, o oe la mātou malua papa. Mātou suru whai a wae tua i a te oe le vai. Alo whangia le tua whapulo ina i mātou le anganga o lau a fio. O mai alo file mu ina ia whaatoa file mu aina vevesio le larolangi. Whamanuia ia sa moe lua. Sa sa e masifo. Io e peo le anganga o le Israelu e su e lava lona whaamalama. E whaapena ina i mātou. E le ngalo le lau ele na te punga ma fua mai ai o mātou tangata. Ia lo manuia. Ia iai le rofa. Ia iai le wha maoni. Le ngata mo taitai. Ai sili ai le tua mo tangata anu. A o mātou tūlaka le tua le si ui o le neitau sanga.
O mātou whaitawina le tua le kuata muli o le a ngai ai le mātou wholaunga. Au mai a pēr le toa. Ine ia to toa i pēr o mātou loto se i pai i le tini. Mātou wala au i lau wa fio le rie. E tofu le tangata mo na ia avenga. E lasio a mātou manao a o le mamawhatu fo i le tua o mata upu o loo whaasoa ina pēr i le mawhauwhau. Ma ailo mailo filangalo. Whamatu mai le ia māla mātou tau mwhaiatu. Tau se teimi, o le a se whaasoa a inga ia. O le a fo e se upu e saunia. O vea le whaatau waa ma le mātou vai vai. Ia e whai masa vali o le tala le leile nei tai au. O le toe manao a mangalo. E le tu wha maunga. Mātou mua i tau tino atu. Le mātou le lava, ma le mātou to i lalo popo pea, i le fili mana au, o le ale to lau lau atu. A wawa peia se au i lau sila sila ma le whaafonga. Ai mātou moli atu i le anganga wha maularo. Le mātou i fonga. Tangi sia le a au wha mangano. A ke riso Yesu le lei o le ola. These are our prayers, O God, that we offer before you. But we just ask for blessings. We ask for guidance. We ask for your reassurance so we may wither whatever storm that we are facing and encountering. Utilize our lives for your glory and your kingdom. And Jesus, our mighty Lord and our Savior, we humbly pray. Amene, ma amene. Hanghai. Mafuta mai. Se lau maritolu le pese tātou vivi i atuai le tua.
Ole, tous fifilia mo le nei tai au.
Sa utala noa na wa sai tu sai foi ma le tu se fete waso le kalesia. Ai mo le tapo inga tele. Ia o te fia whaungaina le perfetto e skelu. Tolu se fun marfitu le mataup. O le amata mai le tā whaitau mai le whai upu mamua. Se yo atu le se fun ma le wha. Our chosen passage that not only myself but the families for the Family Sunday would like to use today is the prophet of Ezekiel, chapter 37. We will read responsively from verses 1 to verse 14, taking it from our Psalm 1 Bible. Eskelus tolus fun marfitu al fa mamua se os fun marfa tatu faitau pena masani ai fa fonga maya ya fionga pa io le tatu tua. Na ilunga ia te au le aao le li. Na ia avina tuau i le anganga o le li. Mana tuinau i le whanua launga tasi. O tumu iwi. Ona whai mai lea o ia te au. Nā tani ia o le tangata, e ma whai ea o na toi ola o iwi. Ona utali atu ai lea, le ri ia le tuai, we e sila fia lava oe. Ona whetalai mai ai leo ia te au. Ia e mawara atu I ngā iwi. Ma whai atu I ai. Iwi ma maa moe. Whaalongo mai ai mea whiona le ri. Ua whape ona whetalai mai o le I le tua I nā iwi. Whauta o te whauruane le mānawa I te tonu I ate o tō. Ona o tō wola I lea. O te avane fo I rua I ate o tō. Mo e au I nā. Mo whiuwhi ate o tō I pa. O te tui nā te fo I mānawa I te tonu I ate o tō. E ola fo I o tō. Ona o tō I wai lea wa ulava lea li. Ona o wawalo atu wai lea e pei ona polo ina o a. Ua o wawalo atu ai ngā se. Whauta foi. O le ngāo ioi. Ona whisotai lea o iwi. O le iwi I lona iwi. Ua owa ai atu. Whauta. Ua tiku ai o ma ano I ate hatou. Ua uwhitia fo I lātou I pa. Ai se mānawa I te tonu I ate I lātou. Ona whetalai mai lea o ia te au. Wawalo atu ia I le mānawa. Le atani ia o le tangata I nā wawalo atu ia. Ma e whape atu I le mānawa. O loo whape ona whetalai mai o le li I le tua. Mānawa e. I nā sauia mai mo tāmtangi e whaha. Ma ia mānawa atu ia I tangata whasia. Ia lātou wola ai. Ona o wala atu lea I pei ona polo a ina oa. Ona uwane lea o le mānawa I te tonu I ate lātou. Ona lātou wola ai lea. Ma tutu I runga I o lātou vai. O le tui taua e matua tele lava. Ona whetalai mai lea o ia te au. Lea te li ia o le tangata. O ia iwi. O le ainga uma ia o Israel. Whauta. Ua lātou whai mai. Ua mamanga o mātou iwi. Ua whao metia lo mātou wha moe moe. Ua whano lava I mātou. O le mea lea ia e walo atu ai. Ia whapea tia te lātou. Ua whapea o na whetalai mai o le li le atua. Whauta. Ronu ue. O te manaina o tō tunga mau. O te avae o tō ai o tō tunga mau. Ma au mai o tō I le lau ele o Israel. Whai tau se o sfun marwha. Lono ue. Tō te imoa a lava le li. Ea o lamina o tō tunga mau. Ma avae o tō ai o tō tunga mau. O te tui nā te whoi loa manga I te tonu I ate o tō. E o lai foi o tō, o te whanapun,
Ina foi o tō i lo tō lava lau ele. O no tō i loa e lea o a lava le hi. O whai atu ai. O te whai koi. O lo whetalai mai ai le hi. The hand of the Lord was upon me, and he brought me out by the Spirit of the Lord and set me in the middle of a valley. It was full of bones. He led me back and forth among them, and I saw a great many bones on the floor of the valley, bones that were very dry. He asked me, Son of man, can these bones live? I said, O sovereign Lord, you alone know. Then he said to me, prophesy to these bones. Say to them, dry bones, hear the word of the Lord. This is what the sovereign Lord says to these bones. I will make breath enter you, and you will come to life. I will attach tendons to you and make flesh come upon you and cover you with skin. I will put breath in you, and you will come to life. Then you will know that I am the Lord. Netua. So son. For I maile o malamalama ia matu tau fi mawai. E le malamalama I upu ia ai matu whalangolango li ngā luenga o le anganga. E de na te whakupula ma oai. Na mātou whalongo, whapea ma le mātou whaitau. Ia iate o e pēa le viinga, le whamanu ma le whanetanga, nei se hoi le whaupang. Malo le nofta puai le kanesia, malo folau. As we draw near to the end of this year, ia o tatu iai le toi vaiaso, le masino se tema, ia ona tātou whatalo whatua I lea ia o ki topa. E ui lava wā, to oto I le tuunga maunisi o pelenga, ai whaafutai I le tua, ia lo toe pēa le to tele. Fo mai o te langa ina le tuunga mau. O te langa mai le tuunga mau, e pēa na tātou whaitau ma whaalongo. Famai le tala o le fofuanga pe na famai ke lese le mtau po elua. O na whaia leo le tua le tangata, famai from the dust mai le fuefu o le ele. Le ngata ina wa fausia o na ia manava tuai lea. Famai wa manava I ona ponga isu o le manava ola. Ona avea I leo le tangata lea. Ma le tangata ola. Our creation story as found in chapter 2 of Genesis, the Lord not only He formed the man, after the man was formed from the dust of the ground, then He breathed. He breathed into the nostrils the breath of life, and man came about. For maile mata upe tolus fun malfitu, wa filifilia le fai upuei wa fai matamatua, o na feta lai mai lea o ia iatea, upu ia esken, fa matala mai le la dialogue ma le tua, le la batu tu ne nofu ma le la fa soa ma le tua. He says it in verse 9. For mai, ma valo atu ia le manava. You, the son of man, Ezekiel, ma valo, prophesy. Tell the breath. This is what I said. Breathe. From all four corners of the world, bring that breath, put it together. Breathe. Breathe into these slain people so they may live. Manabae, ina sawia mai mtamtang ye fa, ma ye manava tu tangata ia, la to ia wafasia, ia la to wola. Le tala ivi mamango. Ole vainga leo tuspaia fenga ta teleona. It's kind of hard for us to process and
and digest on Sundays. Because it's not a beautiful picture. It's a scary one at that. Le tatu anga I for ile Halloween. Ia le fa ngai costumes ia. E matau tia ma tupu ai for ile fefe. O le vainga fo I ponga iwi mamango e. Ai fo mai wo toe so ma tu fa sia. Ele o se vainga fa ngo fie le mo to tele. Mai se la tu ta kwa ia sa. Ai pe tai o lo ia se fe au ta o lo o ele mawhai ona tā neglect. O lo ia ele fe au o le mawhai ona tā whaafitia. O le a o onga i le mata upo le mawhai. I le mawhai a le tua. O na au mai le ola. Le mawhai o le tua o na au mai le ola. Mai le mea le o iai se wha moi moi o le ola. How God can bring life out of nothing. That's what this passage is speaking about. Le tua na whaia mea umalava. O ia whai o lo iai le upu muli muli I mea umalava. I tu aso tātou te manatu ai wale se ola. E leo le finangalo leo le tua. Awa e pei o lo iai le wha moe moe I le tua soifua. Wha taita inga no wanu I le maliu ana nafi. Sa au taita ia se tasi o maliu le whare tua. I le vaai wha le tangata malona mawhau whau. E fua wha le nei ola. Ia la o ta tia mai le tino woti. E le o se vaaiga e whaatau le angaina lea I le sila o le tua. Ai ai le tau whinga fo mai o se woti I le anganga. E toe whaolaina I le alofa tu no o le tua. Awai ma whaia e ia ona toe a mai le ola. Mai le oti lea. E ma whaia ia ona a mai le ola. I le tino ma le anganga ua whano tu lo. O le tus whaitau mo le leitai au e. Pe ona o tau mwhai atu e. E whaatatau I ponga iwi mamango. Peitai o le whai unga wa o inai tātou e le anganga o le tua. Fo mai e na te au mai le wha moe moe mai le mea e leo iai se wha moe moe. That's it. That's the sermon right there. How God brings something out of nothing. Le paua ma le mamano le tua na te au mai le wha moe moe. Mai le mea le eise wha moe moe o la. A wafo o le tua o le puna o mea uma. O lo wha whafonga ina fo I le tua leo leo la. O a tātou tālo sanga mo lia I le ao ma le po. E o mai lava I le neitai ao. E pei o se ao I le tua. O whita amatunga o lo whea ngai ma I tā ua. Lo sila fia ma malama lama le lei ai le tua. Le tā nau te inga au le tā mawhau le mawhai. Se tātou ola ma sia la le tā la iskelu po le ale tā la maya iskelu. O iskelu ma lana ngā ruenga wha perfetta. Mailo na matanga. I le ngā ruenga wha perfetta. Sa le ai lava sisi ino. Umatangata ia iskelu le fia wha longa o wheu talinga. I le tau mawhainga iskelu I lana ngā ruenga tau a mata wha perfetta. After the way he was treated, they said he went silent for 7 years. Wai leo le perfetta mo tau sanga e fitu. I te tonu la le window le 7 years lea. Ua matua ma fatia. Ma saisai tia le ola o Israel. Na I ulava na whaapolonga ina I lato I nuu tua ohi. O na iei leo se manatu. Longona wa whaatu atu vale. Matau mau atu ai le lato wha moe moe I le tua. The time of the passage in the background was the darkest hour of Israel put together. Le vai teimi mo tua mate lava le wha moe moe le nuu a le tua. Le vai tau a pa uma ora loa Israelu fo mai wo so loia o na pa o Yerusalema ai lewa wha ta whea I Papelonia o na tangata. Le nuu o ta ape masalalau ma wale eise wha moe moe. When now the mindsets, they have been defeated. Ua whaia ina I lato, ua whai mo lato manatu.
Ona whaali ai leo le tua ia eskelu. Wana taitaina eskelu i le lauelele. Mai avatu i le lauelele ma whaapopula ai ona mata. I iwi ma mango lo tātitia mai. Eskelu va ai. O le ata le nā a Israelu. Wana ona tutu mai au mamango la to iwi. Wana ona tino mai a fo mai wa mamate lo la to fa moe moe. Israelu wa le oto yeise ola. Why? Because they have forsaken me. Israelu wa muta ma wa afa ina le ola. A wa le manatua le tua. Eskelu. A mate ma fai ona toi ola mai ivia. A mata e toi tupu mai se fa moe moe. Ya Israelu wa nau mati le ola. Israelu wa mai wa fa tusa e iwi mamango. Eskelu, I'm talking about death. O le mata upo le oti le fa soa i nei ta ua. E ma fai ona toi hola mai. Le Israelu le woti. A e tau ma mao ama le li isa moa ma le ka le sia ma tato uma. Le ia tuli tuli loa lava oe ma ui pupua ngā. A tā le loa le tua ma tā le mana tuaina le tua i o tāla. Ia o le a avea le mawhatia ma le tinga aina whai mo tā mga ala. E ui lava i le mānai o le ata le ua whaapupula i mata. A eskelu e le tua. But we all know how the story ends. The unconditional love of our God. O le tua lava ia e tau fiofi. Le tua lava ia telling ese le to sa. Ai tau alunga me umana ia whai e le lofa. Fo mai le oto e tuu awanoa. Oto e tuu awanoa ia Israelu. Doesn't that sound familiar for you and I today? The God that gives us chances. Just how many chances that he has given you and given me. O mai iwa, o lewa tau tei mai Israelu. Mai lewa to e tau revive mai Israelu, lewa to e ala mai Israelu, o lewa to e popula mai mata o Israelu. O lena le liwai, le alofa la vea i o le tua mo i latou. O mai le tala lewa to e so ai o latou iwi, mai lewa to e tu whātasi ai i latou, because he lewa manava tu ai le tua. Yes, God, the breath of life. Le manava le tua lo fia manava mai lo fia manava atu a o lona pongai. O lo o tātau mamau mai a. Tu manatu e. Le asitasi o i tātou lo o. Le o sa ili se ola manuia. Se lumanai fia. Si o tu inga sia le o tangata o mana whai le tu ina rolangi. We look for the path and the future of blessings. A o tu sa o a mai le pule na amalo na manino. Si a sasi se sera ta fa moa. E fa pena foi na se sema sasi le ta fa moe. Simple math. E le ke funa manava le tua. Ai manava le tua. E a sa matonu i fa moe le tanata. Le au fi ai. Le pa ia me mamanu le atunu. Ai misu le kane sia pele i le angang me fatu. Mai tau ni peo Israelu. Nālu whewhua i sora e o mamanga o tātou iwi te rau. Nā o tātou tamu whai atu i, ma sa ili atu i o, ai leo mamate o le tāwha moe moe. O ani pupuanga. O a fo i whapitau ni lo whaiai mai taua. O ani tu ngā o le ola. O a fo i whaiatai no tono o le wahaiga. Se o opo le ola le nei tai, o le popole, o le atu. O a fo mai le tu o te langa mai le tu ngamahu. O te manava i le tu ngamau, o na tu tu mai e lea.
We have life because God gives us life. Le tua fa tu puina le ta fa moi oi ale fia fai malona tua le na tua le tua ma fai me umalava pe a fai lo tonu ma sa o le ta fa moi ia tia le mate le muta le vale foi le ta fa moi a taula ile tua. We have the story of the dry bones. We all know what the story is about. The bones, which symbolizes the condemnation of the city of Israel. The dry bones represent Israel and her distorted hope, for that Israel lost focus and sight of God. How many of us has lost our hope and our sight of God? Not only they lost focus and sight of God, and so too the path of blessings and deliverance was nowhere to be found around in her journey. Rules of the game: you lose focus and sight of God, well, you will experience struggles to the extent. You will have no peace. You will have no hope in sight. It's quite astonishing to me because it happened then and it's happening now. Is that when everything is good, when everything is smooth sailing, those are usually the times that, I don't know for what reason, but we lose focus on God. We tend to forget about God. We don't think that we don't need God because everything is fine. Israel was a prime example of that. They slowly drifted away from God when things were going smoothly for them. They were sitting on top of the world. They had one of the powerfulest army. Then in return, as we have our story, God taught them a valuable lesson on the issues of commitment and priority. It says that God will deliver if we commit. It says that God will rescue if we set our priorities straight. A lot of us may be experiencing unfortunate situations in life right now. Some are going through difficult times and agonizing moments. If our priorities are not correct and aligned with God, we're going to struggle. We're going to suffer. But on the other hand, if they are in line and correct with God, He will rescue us from those hopeless and challenging situations that we are facing. There is nothing more frightening. There is nothing more frightening in this world and in this life than a spiritual death. That was the valley that God showed Ezekiel. Ezekiel, that's Israel right there. You see those bones lying there? That's Israel. You see the scattered bone, the lifeless bones? That is Israel. They were just walking dead men. They need to understand that they have distanced themselves from me. Do you see any forms of life in those bones? Can life erect from those bones? I tell you, Ezekiel, I can make life. I will give life where there is no life. I will make a way where there seems to be no way. I tell you now, prophesy. Prophesy. Command to the breath to breathe on my behalf, so not only they will know, but you and I will know and be reminded today that He is God. The message in its most simplistic form for us all: get your priorities straight. Rewrite our agendas. Make sure that God is at the top. We all want to give God what's right, but the truth is today,
we end up giving God what's left. It's all about prioritizing. It wasn't until when Israel woke up, it wasn't until when Israel got her priorities straight, they finally arrived at their promised land. The same can be said for you and I today. It's just a matter of adjustments here and there. Nothing but it's minor. But know for sure that nothing is impossible to God. If he can breathe life into those bones, as we read of the story of Ezekiel, he can definitely and will take care of whatever problems, situations that we are encountering. Le soifua faleangaga o mamaga o latou ivi pei o le tala lelei taeao. Na latou fulitua i halo o le tua soifua. O lena tutai na tulafoa'i iā te ia ia tauamo tautau so tasilu tataro. Le manatu ma le vaega o le tagata ma le lalolagi o loti mauma. Oti le masia. Ai na fulisai fala o mamafa i le tua. Fai vavenga i le tua. I le manatu ma le mafafamtagata le lalolagi o loti. Afu mai umana vai le tua. Wa ina mai ai lola. Mai le mea sa manatu ai le lalolagi ma tagata le ise ola. Lona toitu manu malo. Le toitu manu malo le tatu oli o Yesu Kristo le ana. O le o toi so ai o tatu iwi mamango. O le o toi fa ofu ma fa ofi ai ta ua. Yo ta iwi le pa o le ofa. O le o toi fa fagu ai. Fa tu mai ai le ta ua. O le ta fa me moe na mamate. Ino wa ia ma lava mai ai. Le mana maola. E tuo le ola. E o lava i le mea o le ese ola. O mai e mana vai le tua. O na tu lai mai e le ola. Nau fiai. E le vale. E le mate. Lo fa moi moi. E ata fa moi moi i le tua. Awaia. O le tua le ola. Kids, the youth, our youth in our Sunday school. Get straight with God. That's all I ask. I don't want you and I and us to be those dry bones, those lifeless, useless bones. But if we align and prioritize ourselves and get first with God, well, he will breathe life into yours and me, myself. I le soifo le tuamene. Se agono se fulmane lima, o le tatu pese.
Mātou te tāro le tui e talia mai lo wanga lei. Ia, pai mea siri lato. Wana ofu masau nia le nei tau ranga mo oi. E ala ia Yesu na mātou whai mātou ranga. Amen. Lea, tuatu lea minoi, ainga ia. Ia pēono tōk sira pia le tātou masani, wa sabu kuri, ia poto ai leo ainga, o le lala. Ia, o le whāpoi moe o le masina o setema, ia o toi whaasaronga nei, ainga rotu, toi au nei la mai e toi. Ia o le atu o tuatu whamatala e la tōru la tu sao, so wapteni le whaaruanu, ia bala watu i tō ainga whamemoni, ia wasi tātou tala. Elelei atua, e miuma. Elelei atua, e miuma. Tai miuma. Elelei atua. Anfai la. E sapo le tala. E o tato fopa.
abe le fe au le aso. O mai ele mate te whamu moe ki le atua. O upu ia o whai patai ia lai le neta. O la se tamu whai atu. Ai no o whiwhia i le aso. Suma suina i atu ka ano. Maaro. Ia ni se poi le nā tarima marolo ia tulwhage i ato maaro. Ia tainane fo. Ia le. Ini aku ai fokus. Ia ai mari ia kono ia kuasa. Ia kono fo ia leo. Ia sue ai matewa manpa. Ele pega ai le fa. Ele não se ai ia kono. Então não lewa. Esse manato de família se matou família. Ala se matou todo foi antes. Então a wouldn't hate out. A wise they asked for prayer they go up. They will attack with what you do up. Also for the people. Who see the sincere mas vai embora. Se matou todo foi antes.
Somebody feel like they have no time. She got to touch the
Pai maile upon palangi ole note sa mole nota ole vanga like wala fipes e ngai pa o se lua e fale kongu e af pilen le ngokare sa mai ku am salo e lopo o filo po pule ile ale vanga le lum we lopo tina malolo wa le kwa vai tina malolo de ile kasiare pare of ya le ava mani mingao ta wai vane le paio le tapo inga te le toe tala leu paio le taiao wai mamanu falo le tua e se le matango fio le taiao maio le tonginga fai longa leo le mau popo au vi inga fo yo le tua se o talinga longa le taiao ua mai e Fatupu Keriso Fa Sofia le ola fou manama le ola fou le taiao ua lele ua vavalo le tala lei a le upenga tau lafo le tala lei le aso le ni le ua whaafonga le paia le nu lotu le nei taiao e mese le whaafonga Samoa i peo lea whamalo whaaftai se aso a matangofie se aso a lauloa mana vaino le tala lei te tonua le toe mamango ni pona iwi le nei taiao
le matangofie o le whasoa le tua. Pe ole le vai whai masui o le nulot. Su mai o le au whai ngā luenga tofi le tua. No lole, kālesia. E mese wōma e masani. Whaaftailo sunga le toina. Mese a fionga I te akono. Matau ainga. O alo ma whanau. Ele I whaingofie le tāpenanga. Ai whaaftaile ang le leima le whasoa le nei asu. Se mai ase pati mo ainga. Via le li. Ono le nei asu matangofie. Tai tele la sunga le toina, ia mese le tinare ngā luenga, tāpenanga le whaingofie, le talo nui autu, tumu le autu, whaoloi na pēo lua, wale ngā luenga, whamalo whai o le whaiva, a lewa, wai manulu whamamoe o le nei asu. Le leu po le tala le, ia walu tu vai le nu le nei asu whamalo whaatai. Ma wale lua malas. Ia wale ngā luenga o whenga iai. Tono e tena fau e mese le pulenga ma le mtanga luenga. I le muai ngā luenga o whenga iai o lua matua. Moli le ngā whaatai pa il tātonua wale. Whamalosi mai le nei asu tāua. Ia whailungoina, ia waso ainga. Ia o mātango fiel whamamoe le nei asu whamalo whaatai. Pai ole, tātou atunu, tupu mai. Le au whai ngā luenga tofia le tua, o me masani. Ia o mawhai o na tātou whai tāpo inga le nei asu. Se aso foi tātou tāp, ia tu mau le file mua le tua. Nei maso mai o le whavavau lau, whaatai.